Ia sina mafaufaunga whaleanganga e. Tai alai nai tātou a inga le nei fo ia sa. Ia maua mai lawa le tusi sa tātou whaitau ai. Ha le foi upu e walu. O te fia whaonga ina e whai mā tātou matua. Ka pero na whaitau ina. O whalongo i la ua e si ufonga le li le tua. O lo savali whato anga i le tu aso e angi maali e mai ai le matangi. O na la lafia i leo a tamu malana wa ai luma le li i le tua i la au o le whato anga. O whalongo i la ua e si ufonga le li i le tua. O lo savali le whato anga i le tu aso e angi maali e mai ai le matangi. Ona la lafia i leo a tamu malana wa ai luma le li. Le tua i la au o le whato. O le manatu au tu, savalinga i le whato anga. Savalinga i le whato anga. Manatu au au le vai aso. Lunga o le ala. Ulua i la. Ulua i la. Iau whatau o fo i lanu le nea sa. Le lanu pae pae, ma le lanu samasama. Le ase i tuli loa pēle ma tā upu o tātou whea ngai nei. O le ase uinga o lanu nei ua. Au mai le tala le lei o le nea sa. E mai se ua whapitoa mo tautina. Ai fia fai se fisili le autu. Sa walinga i le whato anga. O ai o lo whate tau iai. O ai o lo whate tau iai. O le tani. O le atua. E fia fisili fo i le manatua au au. Lunga o le ala. Ulu ai la. O ai o lo winga iai. O ai o lo winga iai. O le tani. O le atua. O lona winga. O le savalinga i le whatoanga. O le urua i laa lea le atua i lunga o le whonga i le. O wae tu sai ma le tala e pe ona whaitauina. O le valawa na nofo a tamu ma ewa i whatoanga. Ma la ola fia ai lona matanga o fia. O la la asia ma savalia mai sifo i se sae. Na la soko fo i vai tafe. Iai le auro. Iai pe tala ma masoama. O lo wa fua feti ti iai fo i la au aina sua malie. Ma le mana naia. Au fungala au ese matua lasi matanga o fia le va ai. O lo la tau felanu lanu wa. Ai mai se foi te pua ina mai o le manongi se sala. Ola fia e lava. Pei o le aso o le se le. O le ala foi lea o le. Fai ngō fia o na pa u i le whao so. Pei o na fai e le tia Apollo ia Eva. O wasa ia ila au i lo ngā tono le whatoanga. I sao na pa ia tu iai. La au e loa ile le lei ma le leanga. Ma le la au o le ola. Au a soli le polo a inga a le atua. O le aua. Do not. Mafuanga lea o le ulua yang sa. O pa ia tu eva i le fua o le la au. E loa ile le lei ma le leanga. O ai ai. Na vatu ya atamu. O ai ai fo i maia. Ma o le nā la le whauinga ina o lanu. O lo tu ina mai. Pae. Ma le sama. O le wha maina. Ma le fia.
o le whaamamaina ma le fia. O lona winga, wa fio mai lava le atua na te toe whaamamaina le whaatoanga. Ua la vea i le whaamai o le angasala. Ina ia whaatu mauina le fia iai. O lona winga o le urua i laa, o le savalinga le atua le whaatoanga. O le savalinga lava lea o le whaamamaina. O na tu mau ai lea o le fia moni. E whāna i vainga mātango fia o le savalinga le nei a le atua. E fia whātepa iai i tātou tāpua inga. Mua. O le taimi o le tala. Whai mai o le afiafi. Evening walk. O le itu aso e angi maali e ai le matangi. O le whaifo ato o le la e le afiafi. O suia le a asa o lona vevela i le ea malu o lo ua mua pa i mai. A o le i lo fia le lalolangi i le pounsa. Lua. O le whatoanga. O le whatoanga. O e ma. O le tangata. O tātou. Tolu o ata. O le leo o le whatoanga. Ai le leo lo tātou wa aia. I le tala lea. O le atua. O Yesu ke viso. Tātou te mana tua ai le toi tu o Yesu. Ia Maria le Magdala. Whapea ia o le leo whanua na whesili atu. Fūnai. Sia le mea e te tangi ai. Aina taua ne loalo na ingoa Maria ai. I loa o Yesu le leo whatoanga. Wha. O le la au e loa ai le lei ma le leanga. E tū lo ngā tonu o le whatoanga. Ha le la au. O le loto o le tangata. O le loto e po ngai ai mea uma. Le lei ma le lea. Good and bad. O leo ngā tonu lea. A le lei e mātango fie foi mea e te whai. A le anga e i loa tu lava le whale e tonu o au ngā luenga e whai. Ia wa uma le tala. Nā le ala sia o onga. Ia lo tato iai le taimi o le ola ina. Wa o onga whale anganga le tala. Peo na iai le kalesia. Le kalesia le whatoa. Au le whaife au. Le suiva ai o le atua i le aulo. O Yesu ke viso lava na ia filfilia i la to. E peo na ia fetalai atu yonso. Wa tu ina mai a te hau le pule o malava i le langi ma le lola. Le nei. Yo to atu e fai nu malava ma so ma papa tiso atu. Ya te la to li swafo le tama. Ma le atali. Ma le nganga pa ia. Yo to wa atu ya te la to. Ia tausi mea uma o whai atu ai a te outou. Whauta o te ia te outou ia so malava. Ia o lava i ngata anga lola. No toi whamanatu atu fōi la apostolo Paulo ia Korinito. O le nei o sa vali mātou o ke viso. Peise iwa ai oi mai le atua ia te outou e ala ia i mātou. Mātou te ole atu. O sui mātou o ke viso. Ia outou le lei ma le atua. Lua. O le whanau.
o le whātoanga au mātua le sui wa aia o le atua i le ai. E pei ona whai atua i le apostolo Paulo i a Kolosi. O tau le whanau, i o tau whalongo i o tau mātua i mea uma. O wao le mea maalie lea i le li. E leo se maalie atai. Ai o le maalie o lono winga le oli oli. O le finangalo o le atua i ate o tau. Man tua foi le tula fono e lima. Ia e awa e lau tama ma lau tina. O leu wai tula fono le au. O iai le mea wa folfolaina. Promise. Tasi o le whaere e se promise. O lo le lima. Folfola loa. Ina ia manu iai oe. Ma ia no fo tulu iai lungo al lau ele ele. Ua whapena foi o tautina. Tauti au mai le whamamaina ma le fia e lo ainga. O lau lua i laa le na. O whamatala i nai lau savalinga whatina. Ia vea foi o tau masui wa aia o le atua. O lo savali li whatoanga. E wala au le whanau o whea o iai. E longo le ainga i mea manu iai. Whatupuina le fia le ainga. Ia fionga pa ia le atua. Ua tele launga e whai. O ewana mafuai. O na ngasala tangata. A le mea ia manino. E pa lava le tangata. I le angasala. I le tau whaawasenga po ai. Pa ai nei aso. Ua tumu le lalolangi angasala isi isi. E ti ngana i loa o mea le anga. Hai whaila. Tātou te fia mamafua tātou matua i ewa. Ai whawhetai a ewa. Wa tātou i loa ai le mea le anga. E tatau ona aua le whaia. Ai whaina o mea le lei. Ia mana tua. O le savalinga le tua le whatoanga. O lana urua i laa. E toi whamaina i tātou uma. Lana whatoanga. Ua pēsia e le whama i oti o le angasala. Ua ia saumia e ia le vai la au. E ta pē e le siama. E ala i le toto pa ia o Iesu ke visu. Lea ua tātou mau ai le fia moni. Una ua laa mai lava o ia i le lalolangi. Whamamaina i tātou. Ma toi aveina ae i le fia e whawawau. Amen.